Nyob zoo tus muam, koj tuaj ua hauj lwm rau ntawm lub khw ntawm no thiab los? Nyob zoo mas tus nus, koj tuaj ua hauj lwm ntawm no thiab los? Yog mas tus muam, kuv tuaj ua hauj lwm rau ntawm no thiab. Zoo siab tau paub koj. Kuv los zoo siab ib yam thiab. Pab cas hnub ib pais ua hauj lwm pom ib tug hluas nkauj ntxim hlub tag npaum li ne. Cia tag kis mus ua hauj lwm tso kuv mam noog saib nws puas tau muaj tus hlub. Yog tsis tau muaj no, kuv thov nws ua kuv tus hlub saib nws puas tau ne. Cas tus hluas nraug hnub ib mus ua hauj lwm ntsib ntawd cas ntxim hlub luaj thiab ne. Cas nws tsis nug kuv tias kuv puas tau muaj tus hlub no ne. Lwm hnub mus rau xuas lub au kaj nrog nws tham lawm. Ua tus muam hnub ib rov qab tuaj tod lawm sas, tej zaum nws tuaj nrog kuv tos tsheb npav mus lawm. Tus tod twb yog tus hnub ib nrog kuv ua hauj lwm ua ke xwb mog. Sim mus noog saib nws yuav mus qhov twg. Es nim no koj yuav mus qhov twg tus me leej nus? Koj puas yog tus hnub ib nrog kuv ua hauj lwm ua ke ne? Yog mas tus muam, kuv tab tom yuav tav tsheb npav rov qab mus nram chaw ua hauj lwm xwb os. Es koj ne? Kuv los yuav rov qab mus nram chaw ua hauj lwm thiab os. Yog koj mus no wb mus ua ke nawb. Aw, li ntawd mas tus muam. Os, tus hluas nkauj hnub ib tuaj ua si tos thiab sas. Os, tus leej nus hnub ib tuaj ua si ntawd thiab sas, kuv mus nrog nws ua si thiab. Os, tus hlub, hnub no pais ua si ib hnub koj puas sab thiab na? Twb tsis sab thiab os tus hlub, koj ne puas sab thiab na? Os tus hlub, tsis ntev no kuv twb yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm mas. Puas muaj tiag mas tus hlub, yog muaj tiag ces kuv zoo siab heev li os. Os, muaj tiag tiag li os tus hlub, xiab 15 ces kuv tuaj coj koj lawm na. Ua siab ntev tos kuv, tos kuv mus sab laj rau lawm. Li ntawd mas kuv zoo siab heev li. Koj niam, npaj rau wb yuav rov qab mus hauj lwm na. Li ntawd mas koj txiv. Koj niam, kuv xa koj tuaj txog ntawm chaw ua hauj lwm lawm ces kuv yuav rov qab mus hauj lwm lawm. Li ntawd mas koj txiv, mus no ces ua zoo saib na, saib xyuas koj tus kheej kom zoo os. Li ntawd mas koj niam, koj los ib yam thiab os, nco ntsoov tias kuv hlub koj na. Koj niam, noj dab tsi ces xa tau na, hnub no mus ua hauj lwm ib hnub koj puas sab thiab na? Koj txiv, kuj tsis sab thiab, noj dab tsi los tau mas na, haus cawv haus npias kom qaug qaug mam mus tsev. Li ntawd mas koj niam, kuv zoo siab heev li os. Os, los ntawd lawm sas, koj niam, koj twb los lawm ces los wb pw os. Li ntawd mas koj txiv, ces koj twb tos tos kuv lawm. Li ntawd mas koj niam, los wb pw os, tsam tag kis sawv lig lig lawm. Os, koj niam, ntsej muag xwb cia li laus laus lawm os. Twb muaj 50 60 xyoo lawm koj niam. Yog mas koj txiv, ib ntsej muag xwb cia li laus laus lawm os. Koj niam, laus laus lawm, tag kis kuv coj koj wb mus ncig ua si ib hnub na. Li ntawd mas koj txiv. Koj niam, cas tej me roob me hav no yuav suav nkauj luaj, cas wb niam laus lawm tiag tiag li os koj niam. Koj niam, twb tav su thiab, kuv coj koj wb mus noj ib pluag mov ntawm hav na. Li ntawd mas koj txiv, kuv zoo siab heev li os. Yog thiab mas koj txiv, cas ib ntsej muag xwb cia li laus laus lawm os. Koj niam, tuaj noj mov lawm thaj chaw qub no, cas xav txog thaum wb tseem hluas cas yuav khuv xim lub neej hluas luaj koj niam. Kuj yog thiab mas koj txiv, tiam sis mas lub caij nyoog nws tig tsis tau lawm, ces ua ib siab xwb os. Koj niam, koj twb los lawm ces los ntawm no kuv hais koj. Hais dab tsi na koj txiv? Koj niam, hlob lawv hais tias koj npaj lub hli tom ntej yuav mus Meskas no seb koj xav li cas xwb os. Yog hlob lawv hais li ntawd ces mus ces mus xwb mos koj txiv. Yog li ntawd ces koj npaj na koj niam, npaj tu qaib tu npua muag rau yuav mus.